zoo rau hnub tim 15 lub 8 hli ntuj xyoo 2021 na. Hnub no peb tuaj de txiv lam yais na yom. Es txiv lam yais no nyob rau ntawm peb daim teb Vias Pas Pauj. Lub sij hawm no na yom, kuj sawv daws kuj tab tom de txiv na yom, cov txiav kuj txiav ho cov de kuj de na. Ces raws li nej tab tom pom lawv tab tom de txiv lam yais ntawm no ces yog tab tom de na yom, de rau hauv tej seev na, de tej seev tej seev ib yam no coj mus rau pub nram loos ngas. Rau qhov tias muaj cov niag loos ngas yuav cov txiv lam yais no tas li na. Txiv lam yais lossis txiv leem tsib na yom. Ces cov txiav los txiav, cov de los de li na. Txiav poob rau hauv qab ntoo no tag ces nim no thiaj li mas, ub, txi ncw kawg li, txi ncw kawg nkaus li na. Txiav ua tej pawg tej pawg ib yam no ces cov de nyob rau hauv seev ces kuj mam de na. Cov no na, cov no peb cov tub zog na yom, lossis peb tsev neeg xwb os, tej me tub xeeb ntxwv xwb os. Meb tus me ab yuav noj kaum maiv los? De kiag li. De rau hauv tej seev tej seev li no tag ces muab coj mus muag rau pub nram loos ngas na. Ces cov txiav na yom, cov txiav ces yog nce ib yam no xwb na. Cov txiv leem tsib no yuav tsum tu na yom, yuav tsum tu kom nws tsis txhob siab siab heev. Yog tias siab siab heev no ces kuj de nyuab nyuab thiab na. De tej lub tej lub na yom, lub loj lub me los lawv yeej yuav tag li os. Ces txawm uas yuav de lub loj lub me los loos ngas lawv yeej rab tag li na. Cov txiv lam yais no kuj tau tau nqe kawg nkaus li thiab. Yog tias xyoo twg uas txi ncw ncw thiab nim no txi ntau ntau na ces tau nyiaj kawg nkaus li os. Hnub no na yom, hnub no yog hnub thib 15, peb twb de yog hnub thib ob lawm na. Ok, hnub no twb yog hnub thib ob uas peb de txiv lawm na. Lub sij hawm no kuv kuj tab tom ev kuv tus me ab nyob rau nraum nraub qaum thiab ces nws thiaj de txiv noj thiab na. Es peb mus tsom tus hluas nkauj nram no na yom. Ub, tej rau tej rau puag hauv av li na. Ces peb mus tsom, peb mus xam phaj tus hluas nkauj no seb. Ua li cas xwb, puas sab thiab? Koj lub npe hu li cas? Nkauj Lis xeem dab tsi os? Xeem Muas los? Ces tus no na, tus me ntxhais no nyuam qhuav hlob xwb na yom, peb yog peb dab laug tus ntxhais na. Ces nws tuaj pab peb de txiv lam yais na. Cov no na yom, cov no kuj yog ib co txiv lam yais txi ncw ncw kawg nkaus li thiab. Los tsom tus me nyuam ntxhais ntawm no thiab seb. No peb ib tug nyab tus me ntxhais na, kuj tuaj ua zog de txiv thiab na. Ces tus no peb tus me ntxhais Nkauj Ntshiab no na. Tus no ne, koj tuaj de txiv thiab los, los koj tuaj ua si xwb? A, peb tus me ntxhais ci iab no. Los los los, wb mus thaij ntawm no. Peb mus thaij rau ntawm kuv niam na yom. Tus no na, tus no tsho txaij txaij ntoo kaus mom xiav no yog kuv niam na. Thaij rau hauv YouTube rau sawv daws tau pom thiab tau saib na yom. Ces dej ua tej seem tej seem nyob rau hauv seev no na. Tshav ntuj kub kub kawg nkaus li thiab haj tseem tshuav ntau ntau kawg li na hnub no na yom. Hnub no nyuam qhuav yog hnub thib ob xwb os, peb yuav tuaj pw teb dej. Ub, ncw ncw kawg nkaus li na yom, ncw ncw ib yam no mas nim no tuaj pw teb ntau hnub li os. Tsis ncw ncw kawg nkaus li. Tus nyob ntawm nraub qaum los ncav ncav txiv noj tas li li thiab na, kuv tus me tub ntawm nraub qaum no na. Qab zib na yom, qab zib kawg nkaus li thiab. Ces poj muas daim teb txiv lam yais na. Nyob sab Thaib teb no na yom. Ces peb kuj cog txiv hmab txiv ntoo thiab cog txiv ub txiv no. Tab sis mas lub caij no yog lub caij uas txiv mas lam yais txi na yom. Txiv lam yais txi ncw ncw, ces lub caij no yog lub caij txiv lam yais ces peb thiaj li tuaj de cov txiv lam yais no coj mus muag. Ces li ntawd na, ho tsom hnub no yog hnub thib ob uas peb de txiv coj mus muag na. Nim no lub sij hawm no peb kuj yuav los so noj su na yom. Yuav los so noj su ces kuv twb los npaj tau nqaij ci lawm na. Kuv los npaj tau ib qho nqaij ci ntawm no rau peb nim no noj su na. Ces ho los muab coj los thaij video na. Ces cov no yog cov nqaij npua, cov nqaij npua nim no peb tab tom ci na, tab tom ci yuav coj los ua su noj, noj nqaij ci na yom. Ces nyob ntawm teb na, nyob ntawm teb ces kuj noj nqaij ci qab qab ib yam no na, ces noj mov ntse dej na. Noj mov ntse dej ntxuag nqaij ci no xwb ces qab kawg nkaus li lawm na. Ces kuv yuav coj nej mus saib ib yam zaub ntxiv thiab. Hnub no na yom, hnub no ces ua su ces ua ob yam zaub na. Ua ob yam zaub ces ci nqaij thiab hau nqaij thiab os. Peb ces tuaj pw teb nyob puag pem tej roob no cua laj ntxiag xwb na. Ces peb niam dab laug na kuj ua tau ib co nqaij ntawm no na yom, nqaij npua su cov zaub ntsuab no na, ntxim ntxim qab kawg, tab tom siav thiab tab tom npau npau. Nyuam qhuav siav no kiag thiab xwb. Ces peb coob coob kawg li os, peb coob coob kawg li tuaj nim no ua teb de txiv lam yais na. Ces cov nqaij no yog peb niam dab laug hau. Kuv ces kuv muaj nab thib uas nim no ci nqaij. Ces wb ob tug yog niam ua mov na. Kuv niam dab laug thiab kuv wb ob leeg ua niam ua mov ces npaj su rau sawv daws noj na yom. Cov nqaij no kuj peb Hmoob ces noj zoo ib yam no xwb. Niam lawv tseem de txiv os, tos ib pliag, tos ib pliag lawv mam los tas los. Ces peb nim no lam tua ib tug me nyuam npua na yom. Lam tua ib tug me nyuam npua es nim no noj ua su na. Ces cov no na, cov no yog cov lav Hmoob. Thaij duab tso niam dab laug. Peb kuj ua ob peb yam noj na yom. Cov lav qab qab no na. Cov no kuj yog lav Hmoob xwb. Ces neeg coob coob os, yuav luag li 20 leej tej no thiab. Ces lam tua ib tug me nyuam npua ua lav noj thiab. Ci me ntsis nqaij los mus rau hau zaub ua su noj tej no xwb na. Tus no yog peb tus dab laug na, peb tus dab laug thiab nws tus me ntxhais. Ces tab tom sawv daws los npaj so yuav noj su na. Ces peb daim teb txiv lam yais na yom, peb daim teb txiv lam yais ces cov no twb yog cov de tag lawm na. Tuaj tau ob peb hnub no ces twb de yuav tag thiab, tej zaum tag kis ces de tag lawm rau qhov kuj sawv daws coob coob ces tuaj sib pab na yom. Ces kuv yuav los mus thaij rau ntawm peb lub tsev teb uas peb pw na yom. Peb pw ntawm lub tsev teb no. Cov nim no tuaj ua teb na yom, coj me nyuam yog coob coob li thiab. Ok, ces tus ntawd yog kuv tus me tub na. Tus tab tom los ntawm no yog kuv tus me tub hlob. Ok, ces mus saib kuv cov nqaij tso, ub, zoo nkaus twb kub hnyiab sub. Thaij thaij video ces nqaij kub hnyiab tag li os. Lwm xyoo na yom, lwm xyoo yog hais tias rov qab txi no ces lawv qheb teb chaws los no ces kuj yuav muaj cov nyob sab Nplog teb tuaj ua zog coob coob kawg li thiab haj yam lom zem na. Rau qhov txhia txhia xyoo mas peb kuj coj cov tub zog nyob rau sab Nplog teb lawv tuaj nrog peb de ces kuj los lom zem thiab coob kawg nkaus li na. Ces nim no kuv ho los thaij me ntsis tej teb thiab peb tuaj de txiv nyob rau pem roob pem teb no na. Daim teb no muaj lub npe hu hais tias nyob ze ze thaj tsam ntawm Mus Npaj Mej Tas Lab, Mus Npaj Mej Tas Lab, Vias Pam Pauj, Sias Rais na qab. Ntshe twb siav os, ib co twb kub hnyiab. Yog koj twb siav los? Ces nqaij siav lawm lauj, peb yuav mus noj su lauj, yuav mus noj mov na. Nyob zoo na, lub sij hawm no na, peb de tau cov txiv lawm na yom. De tau cov txiv lam yais ces coj tuaj muag rau nram loos ngas na. Ces lawv cia li muab nchuav yom, cia li muab nchuav tsuag tsuag rau lub niag ntawm no na, lub niag khwb ntawm no ces cov niag txiv ntawm no nws mam poob los rau hauv no na. Nws mam poob ua tej tawb tej tawb ib yam no ces nyob ntawm ua seb tej lub loj lub me na yom, lub loj loj no ces nws ho yog grade A na, ho cov me kawg nkaus ces yog C na yom. No na, peb tus me tub Hawj tab tom muab nchuav rau hauv. Lub sij hawm tuaj muag cov txiv no ces tuaj muag ntawm lub loos ngas no na. Tam sim no na yog 1 kis lus no yog hnub no zoo nkaus li 20 npaj lawm na yom, 1 kis lus yog 20 npaj no. Ces lub no yog peb cov na, peb cov txiv lam yais uas peb nqa tuaj muag nyob rau hnub no na. ces lawv mam xa mus ib tom ntxiv thiab os. Hmoob li Hmoob xwb na. Hmoob li Hmoob tuaj muag cov txiv mas lam yais no xwb os. Cov txiv lam yais no ces koj de hnub no ces tau nyiaj kiag hnub no na yom. Yus de hnub no tau li cas ces yus yeej tau muag hnub no ces tau nyiaj hnub no kiag na. Muab hais los kuj tau nyiaj zoo zoo kawg li thiab os, cov txiv mas lam yais no na. Yog koj txawj txawj tu, tu ib yam tau cov txiv zoo zoo nkauj thiab tau cov txiv tej lub loj loj na yom. Tau cov txiv tej lub loj loj li no, no ces haj yam tau nyiaj zoo na. Cov txiv no lawv muab xa mus rau Suav teb feem ntau xwb na yom. Rau qhov teb chaws Suav mas lawv yuav ntau xwb os, thiab yeej tsis txaus Suav yuav li os. Ces li ntawd na, ces kuv ho los thaij li no rau sawv daws tau saib xwb hais tias thaum peb de cov txiv no peb ho coj los muag rau hauv loos ngas ces nws kuj zoo li no na.